أجمعين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون. قوله تعالى وهذا ذكر مبارك، وصف الله تبارك وتعالى القرآن بهذين الوصفين العظيمين الجليلين. وصفاه بأنه ذكر، وصفاه بأنه مبارك. كونه ذكرا يفهم من ذلك أن بالقرآن يتذكر ما ارتكز في الفطر من توحيد الله ومن عبادة الله وحده دون ما سواه، وجميع ما يستحسن أو تستحسنه العقول السليمة، وفيه نهي وتذكرة بالنهي عن جميع ما تستنكره العقول السليمة، فهو ذكر تذكرة يتذكر به الإنسان ما فطر عليه من توحيد الله وعبادة الله وحده دون ما سواه، ويتذكر به ويعاد إليه فيما اختلف الناس فيه إلى ما يقتضيه العقل السليم. فكل ما أمر الله تعالى به شرعه وأحله، فإن العقول السليمة تؤيد ذلك وتدل عليه. وكل ما نهى الله تبارك وتعالى عنه وذمه ومنعه، فإن العقول السليمة تدل على ذلك المنع، فهو ذكر من هذه الناحية. كذلك هو ذكر حيث أن الإنسان يتذكر بالقرآن ويذكر نفسه إذا ما عاد إلى القرآن. الذكرى تنفع المؤمنين، والإنسان يحتاج إلى أن يذكر حتى لو كان يعلم، ولكنه يحتاج أن تكرر عليه القيم وتكرر عليه المسائل. فإن الإنسان إذا سمع الشيء فإن ذلك يختلف عن سمعه له قبل هذه المرة. كلما سمع الإنسان شيئا كلما استقر عنده هذا المعلوم وتذكر. وصفه الله تبارك وتعالى بأنه مبارك. مبارك اسم مفعول من البركة، والبركة مأخوذ من أصل مادة بركة، الباء والراء والكاف، وهذه المادة تدل على كثرة الخير وتلازم الخير، استمرار الخير. منه البركة من الماء، ومنه بروك الجمل. فالبركة في لغة العرب هو كثرة الخير، هي كثرة الخير ودوام الخير، هذه هي البركة. فهذا الكتاب هو ذكر مبارك أنزلناه، أنزله الله تبارك وتعالى. أفأنتم له منكرون؟ هذا استفهام
للإنكار أو للنهي. قال الله تعالى: ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. قوله تعالى: آتينا إبراهيم رشده، قال العلماء: هداه قبل بلوغه، أي هداه إلى الفطرة السليمة وإلى الاستقرار على هذه الفطرة السليمة، وإن انحرف قومه. يقول النبي صلى الله عليه وسلم كما في الصحيحين: كل مولود يولد على الفطرة، أبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. فإبراهيم عليه السلام ولد على الفطرة، لكن قومه منحرفون، وأبوه كان منحرفا يعبد الأصنام، انحرفوا عن هذه الفطرة. كان المتوقع أن ينحرف إبراهيم عليه السلام كما انحرف غيره من أبناء هذا القوم، ولكن الله تبارك وتعالى آتاه رشده. قال العلماء: إضافة الرشد إليه، إضافة المفعول إلى المفعول، فيه دليل على أن الله سبحانه وتعالى آتاه هداه قبل بلوغه. قال تعالى: من قبل، أي من قبل أن يبلغ، من قبل بلوغه. وكنا به عالمين إذ قال لأبيه وقومه: ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون. ما هذه التماثيل؟ أولاً، ذكر الله تبارك وتعالى أنه قال لأبيه. الأب في لغة العرب يطلق ويراد به ذكر من الوالدين، هذا هو الأصل. وقد يتجوز في ذكر الأب فيقصد به من كان من جهة الأب، الأعمام، كما أن الله تبارك وتعالى ذكر عن أبناء يعقوب: قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق. إسماعيل وعم يعقوب عليه السلام، لكنه يتجوز في ذكر الأب إلى العم، لكن هذا ليس هو الأصل. الأصل أن الأب يراد به الوالد، إلا بدليل يخرج الكلام عن هذا الأصل، كما وجدنا في آية البقرة. علمنا أن إسماعيل عليه السلام ليس أباً ليعقوب، وإنما هو عمه، فعلمنا من ذلك أن المقصود بالأب هنا الصفة العامة لمن كان من جهة الأب، لكن هذا خلاف الأصل. الأصل في لغة العرب أن الأب للوالد، ثم يتوسع في ذلك فيطلق على الأجداد. نقول هذا إذ يزعم بعض الناس أن إبراهيم عليه السلام كان أبوه مسلما. هذا كلام يرده القرآن. قال الله تعالى: وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة.
ما كان استغفار إبراهيم لأبيه. قالوا أبيه هنا بمعنى عمه. هذا الكلام مردود، لا يدل عليه دليل لا من القرآن ولا من صحيح السنة، ولا مانع من ذلك. كان ابن نوح عليه السلام كافرا، فقال بعض الناس إذا كان أبو إبراهيم عليه السلام عابدا للأصنام كافرا منابذا للإسلام، فإن هذا فيه الأخذ والغض من إبراهيم عليه السلام. هذا الكلام غير سليم. الإنسان لا يختار من صلب من يخرج. وكذلك لو أردنا أن نقول إن الأب إذا كان كافرا على غير الإسلام فإن هذا يغض من مرتبة الابن، من باب أولى أن يكون الولد الكافر الذي خرج من صلب أبيه وترعرع عنده إذا كفر بعد ذلك أن يغض ذلك من مقام الإنسان. لكن هذا الكلام مردود. ابن نوح كان كافرا وأخذه الله في الطوفان وبرأ نوحا عليه السلام منه، ولا يغض ذلك ولا يأخذ ذلك من مقام نوح عليه السلام. واستدل من قال ذلك، وأنا أذكر هذا فقط لأنه انتشر هذا القول خاصة في الآونة الأخيرة على الهواتف والواتساب والمش عارف شو. هذه الأقوال الشاذة المأخوذة من غلاة الرافضة، مأخوذة من غلاة الصوفية، مأخوذة من غلاة المبتدعة، يقولون هذه الأقوال والناس يتناقلون هذه الأقوال ولا يدرون ما وراء هذه الأقوال. هذه الأقوال لها مغزى. ممكن نحن نقرر هذا القول، نقول يعني شو الفرق، أبوه كان مسلما أو غير مسلم، لكن هذا الكلام وراه مغزى. أهل البدع خاصة أهل هذه البدع المغلظة إذا قالوا مثل هذه الأقوال وألفوا فيها فإنهم يريدون أشياء من وراء هذا. ينبغي على الإنسان ألا يتناقل أقوال أهل البدع ولا يتناقل روايات أهل البدع المغلظة حتى يستيقن أن ذلك ما يقوله علماؤهم، علماء أهل السنة. علماء أهل السنة إذا صححوا حديثا صححوه لأنه يستحق التصحيح، ليس تأييدا لما يرونه، عكس أهل البدع. أهل البدع يصححون روايات هي موضوعة ويضعفون روايات هي صحيحة قد تكون متفق عليها، ويقولون أقوالا مرجوحة ويردون على أقوال راجحة من أجل تأييد بدعهم. لذلك يرد علماء أهل السنة عليهم. فكان الإنسان يريد أن ينقل حديثا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فإنه لا بد له أن يستيقن من صحة هذه الرواية. كيف يستيقن؟ لا ينقل الرواية حتى يعلم من صحح هذه الرواية من حفاظ المسلمين المعتبرين. لا ينقل الرواية ويقول رواه أبو داود، هذا لا يكفي. أبو داود رحمه الله لم يشترط في كتابه السنن الذي اشتهر عنه وله غيره من الكتب، لكن لم يشترط على نفسه في هذا الكتاب الصحة، بل ولا يصح الأخذ بسكوت أبي داود على الحديث عند علماء الحديث.
لا بد أن تأتي بمن صحح هذه الرواية. البخاري اشترط على نفسه التصحيح، مسلم اشترط على نفسه التصحيح، الترمذي يصحح ويحسن ويضعف. تنقل كلام هؤلاء، لكن لا تنقل رواية دون من تعلم من علماء المسلمين أنه صحح هذه الرواية. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: روى عني حديثا يرى أنه كاذب فهو أحد الكاذبين. فدل العلماء على ذلك بأنه من نقل حديثا عن رسول الله ولم يستيقن بصحته ولم يقلد عالما من المسلمين صحح هذه الرواية فيدخل في هذا الحديث، يكون أحد الكاذبين على رسول الله صلى الله عليه وسلم. هؤلاء يروون روايات أن النبي صلى الله عليه وسلم نسله مسلسل بالمسلمين لا غير. يقولون النبي محمد صلى الله عليه وسلم ليس له في أجداده إلى آدم عليه السلام من كان على غير الإسلام، يقولون ذلك. فإذا قيل لهم إبراهيم بمحمد صلى الله عليه وسلم من سلالة إبراهيم، وكذلك الأنبياء كلهم من بعد إبراهيم، هو أبو الأنبياء، كيف يقال في إبراهيم إذ كان أبوه كافرا؟ قالوا لا، المقصود بأبيه هنا عمه، يعني عمه كان كافرا. وإذ قال إبراهيم لأبيه يعني عمه آزر. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه يعني لعمه. هذا الكلام مردود، وكل ما روي في هذا الباب لا يصح، ضعيف. هذا خلاف لغة القرآن وخلاف أصل الكلمة عند وضع الكلمة عند العرب. وكما ذكرت لكم لا نتناقل عن أهل البدع، لأن أهل البدع لهم مغزى وراء ما يقولون في بدعهم، أما في غير بدعهم فهذه مسألة أخرى. لكن إذا أتوا على رواية ضعفها علماء الإسلام، بل قد يكون حكموا عليها بالوضع وصححوها، وراء هذا الكلام مغزى. نحن لا نتناقل عنهم الأمور المشبوهة هذه، لأننا نتناقل ما يؤيد بدعتهم، وإن كنا لا نقصد ذلك ولا ندري به. قال الله تعالى: ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين، إذ قال لأبيه، أبوه آزر سبق ذكره سورة المائدة، وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر، قيل هذا اسمه وقيل هذا لقبه والله أعلم. إذ قال لأبيه وقومه، يعني لأبيه خاصة ولقومه عامة. ما هذه التماثيل؟ ما هنا استفهامية للإنكار، ينكر عليه السلام ما يعبدون، يقول: ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون؟ تماثيل جمع تمثال. وقد قال بعض العلماء: التمثال والصنم بمعنى، يعني التمثال هو الصنم والصنم هو التمثال، هذا قول. وقول آخر أن التمثال ما كان يمثل الأحياء، ما له روح،
ما كان على صورة. والصنم عم من ذلك، كما يعبد ويكون على هيئة شجرة أو قبر أو كوكب أو ما ليس فيه روح. فقال العلماء بعضهم فرق وقال التمثال ما كان على صورة ما له روح، والصنم أعم من ذلك. أقوال للعلماء، والظاهر أنهما مترادفتان، أن التمثال هو الصنم والصنم هو التمثال، وإن كان أصل الاشتقاق يختلف. ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون؟ عاكفون من العكوف، والعكوف هو ملازمة الشيء تعظيما له، فهم يلازمون هذه التماثيل تعظيما لهذه التماثيل، تعظيما لا يليق إلا بالله، لا يليق إلا لله سبحانه وتعالى. فهم يلتزمون هذه التماثيل في الخدمة وفي التضرع والتذلل لها في صفات لا تليق إلا لله سبحانه وتعالى. فالعكوف عبادة، صرف هذه العبادة شرك بالله سبحانه وتعالى. ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون؟ قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. مجرد التاريخ ليس دليلا. لا يكفي للإنسان أن يقول الناس يفعلون فأنا أفعل، هذا لا يكفي عند الله ولا يكفي عند العقلاء. الناس يصنعون فأنا أصنع، الناس يفعلون فأنا أفعل. الله سبحانه وتعالى ذم هذا في القرآن وقال وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله يتبعون إلا الظن. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقني وإياكم للعلم النافع والعمل الصالح. اللهم آمين. Allah subhanahu wa ta'ala mentions here in Surah Al-Anbiya, verse number 50, 51, 52, and 53. He says subhanahu wa ta'ala regarding the Quran. He says that which translates to, and this is a remembrance which is blessed that we have sent down. Allah subhanahu wa ta'ala is speaking of the Quran here. That the Quran is described with these two descriptions. The first description is that it is a remembrance. The second description is that it is blessed. Remembrance. What is it a remembrance of? Scholars of Islam tell us that the Quran is referred to as remembrance because it reminds the person of what is innately instilled of disposition when a person is born. The fitrah, what a person is born upon, knowing that Allah is one, knowing that there cannot be more than one, knowing that 1 + 1 = 2, knowing that the religion, that only Allah should be worshipped alone without any partners. This Quran taps back into that original disposition, that we were born upon. Prophet sallallahu alaihi wasallam mentions in a narration collected by Bukhari and Muslim. He said, every child is born upon this disposition, the original fitrah.
And it is the parents of the child that then distort this disposition and dilute it and veer the child off into Christianity, Judaism, etc. So when a poor person is born, they are born knowing these original things, that they were created by Allah, alone without any partners, that only Allah is worthy of worship, that there is only one creator, etc. And it is their parents who subsequently distort and defile this fitrah. And so, this Quran refers back to that fitrah. This Quran is a remembrance because it reminds us of where we originally came from, our original disposition. It ties back into our original state of being. Our original state of being is the worship of Allah alone without any partners. The veneration of truth, the dispraise of falsehood, these kinds of qualities. It is a reminder and a remembrance of that. He also described it as being blessed. What does that mean, blessed? Mubarak. This is taken from a root word in the Arabic language, which is comprised of 3 letters, ba, ra, ka, kaf. And these letters articulate immensity and they articulate remnants. They articulate immensity and they articulate remnants. So when we say Mabruk or Ramadan Mubarak, right? We say these things. What this articulates in the Arabic language is an abundance of good that is remnant, that remains. This is why the Arabs would refer to a lake as a birka, right? Birka because it is a lot of good water that is remnant. It stays there. Likewise, they refer to a camel when it lays down. They call this action buruk, right? Because it is much good that is remnant and stable. So Allah subhanahu wa ta'ala describes this Quran as Mubarak, as a book which has been made blessed, which has been made an abundance of remnant good that Allah has sent down to us. How then may we reject such a gift from Allah? Allah subhanahu wa ta'ala, after mentioning all of this introduction, the past 50 verses of this chapter, the first 50 verses, are all essentially an introduction and all essentially the principles and the foundations of religion and Islam and the call of all the prophets and messengers. This is all we've been dealing with in the first 50 verses of this chapter. Now the chapter is going to take a different turn. Now the chapter is going to go into examples of the prophet's legacy and the messenger's legacy. And we're going to have a very specific amount of prophets that are mentioned. We have prophets and messengers who have different journeys. Some of them were sent to people who fundamentally disbelieved in them, meaning people that worshipped idols that they were sent to. We have prophets that were sent to a people that worshipped the same
creator and they are Muslim, but they came as revivers of that religion. We have other prophets that may not have been sent to anyone. We have prophets whom their people became Muslim. We have prophets whom their people did not. We have prophets who were sent to people whom their fitrah was disturbed and distorted, like the people of Lut that will be mentioned in this chapter. So, not only does Allah mention the most important and critical prophets and messengers and a bit of their story, but He mentions a very specific group of prophets and messengers, each of which represent a very unique aspect of what the prophets and messengers came to teach their people. Right? So if you could imagine with me here, that each one of these prophets that we are going to mention in this chapter, we're going to have Ibrahim, Lut, Nuh, Dawood, Sulaiman, Ayub, Nun, Zakaria, Yahya. All of them are mentioned. Now, before we mention them, imagine with me that each one of these prophets and messengers represents a different aspect of prophethood, right? So every one of these prophets and messengers came with everything else that the prophets and messengers before him and after him came with, essentially. But some of them came with more pronounced aspects than others. So for instance, all of the prophets and messengers came with worship Allah alone without any partners. But Ibrahim alayhi salam, that was more pronounced in his life than the other aspects. All of the prophets and messengers came with the denouncement of sexual perversion that damages the fitrah. However, Lut alayhi salam's da'wah and his prophethood is more pronounced in that aspect, right? All of the prophets and messengers were saved. All of the messengers were saved from their people's attempts to harm them, to kill them. However, Nuh alayhi salam, that aspect of his life was more pronounced than other prophets. Do you get where I'm going at here with this? What I mean is that every one of these prophets and messengers has an element of what was mentioned in another prophet and messenger in this chapter. However, when Tawheed is mentioned, we think of Ibrahim because that was more pronounced in his legacy. When we think about being saved and delivered by Allah, we think of Nuh alayhi salam. All the messengers were. But Nuh alayhi salam, that is more pronounced and more personified in his life. Right? When we think about dealing with a damaged fitrah and sexual perversion, we think of Lut alayhi salam because he dealt with that the most. Other prophets and messengers, all of them dealt with that to some degree. But Lut alayhi salam, that issue was more pronounced in his legacy, etc. So all of these prophets, all of their stories that we are going to read here, all of these stories really describe one prophethood. They all describe one prophethood. They all describe another angle of prophethood that they all have. The Prophet sallallahu alaihi wasallam, he mentions this very clearly in Sahih al-Bukhari. He says, the parable, the example of me and the prophets who have preceded me is like that of a mason who built a palace and left one brick unlaid. The
whole palace is built, everything is done, but there's just one missing brick. He said, and so people would come and marvel at how wondrous this palace was and how great this palace was, and they would each say, this palace is perfect, essentially, if the mason would only lay that final brick. So he said, I am that final brick. There is no prophet after me. What does this mean? Well, if we look at the nature of a building, we see that if one wall of the building consists of bricks, that is all part of the same building, but it's a different part of the same building. One is on the east side, one is on the west side. If we were to have, for instance, 4 or 5 people go outside of the masjid right now, and each person describe to us what they see, right? Would they not all be describing the same building? Yeah, but their descriptions would be very different, right? Because they're describing different aspects of the same building. Likewise, if we told them turn around and describe the neighborhood, would they not all describe the same neighborhood? Yes. But their descriptions are going to vary because they're looking at the neighborhood from a different angle. This is essentially prophethood, messengership. They're all describing the same house, the same temple of worship, the same masjid of Allah, the same house of Allah. Just some of them happen to be on the corner of the masjid, some may be on the west wall, some may be on the eastern wall. So their description, while all of it being part of the same building, their description might be more pronounced at one part of the building than another. And likewise, all of the elements that we are going to see in these prophets and messengers, we are going to find in the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And we are going to find a bit of everyone's story in the story of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.